Hi Akashvani Aizawl ani Chanchinthar achiar tu siral mun sangi Voinkhan Environment Forest and Climate Change EFNCC Department chuan ramngo le nungcha te hum halna konga nunna chan ta te sha drengna ni National Forest Martyrs Day chu EFNCC Minister Pulal Thansanga hovin an hmang heuna hian EFNCC Department chuan an thopui duty liable mi sompani lalzom liana Wildlife Guard Dampa Tiger Reserve Lalsiam liana Forester Durtlang Lalnunzira Forester College Veng Aizawl liana Tuikwal South Zatluanga Wildlife Guard Darngon Kelalom Kima Forest Guard Kolasip Laithansanga Forest Guard Khorol lian Vanlal Tuanga Deputy Ranger Konpui B Rothang liana Chokidar Aizawl Zoo Silarin Kima Forester Lungleile Silal Engmoya Forest Guard Champhai te sha jengnale anmani zana chibai buk na hun an mangani National Forest Martyrs Day hi sangni som pathuma changkhan September ni som pakhata India rama man chanani a September ni som pakhat hi kumsang khazakwa som thuma bisnoi nammi e zathum somrok pathum ten ramngo an hum halawanga anlal kuta an thi ni ani a hembisha jengnan hian September ni som pakhathi National Forest Martyrs Day tan kumtin manchin ani chung te tlom ngai pol sang insom khom te chuan nimin khan Chief Minister Pulal Doma chu an khotlang mamole harsat na chung changa ma an lo lak to nakal zela apisa a an mu join NGO chung te chuan an malak to na bo zuin kong chung changa PWD Minister Puwanal hlana po apisa a muin an harsat na an soipui boka PWD Minister Puwanal hlana chuan join NGOs chung te thu thlen chu sha thiam puin arang thei ang bera malak ani tur thu asoi Community Health Center chung te thok tu in dei lo na le manrwa in dei lo na chung changa ma an lo lak to na ataka hlotlin na an mo chhomek zela wanga lom thu an soirwalin tunkar zir tom ni hian Health Minister Pilarin Pui chu apisa a maso na dom zok a thlen zel theinan mo le an tum thu an soi Government Deputy Chief Whip Pu WL chuan omatchuan Voin Khan Khozol zu chip venga Ministry of Women and Child Development noya mei chhle hle na twar le chanpui ngai te tluk lu na mun tur one stop center a hong Pu W chuan ma chuan one stop center hon ni ta chu lomati thule thok tu te chu he center ron tlulut mei chia chanpui ngai te chu anril ron na lo tuam dama chanpui an ngai na laia thei top chu alo chanpui turin achani one stop center hon na in khom PB zoram thagi circle officer Khozol ICDS project chuan kai shwaya Pikalvari Luimoi Center Administrator chuan OSC Lodin Swadan le ani phung tarlan na nein Pilal Pian Pui District Mission Coordinator District Hub for Empowerment of Women chuan lom thu soina nein hun hi akhar ani Disaster Management and Rehabilitation DMNR Secretary PK Larin Zwali chuan thu chwa siamin naktuk September ni som pani le atuk September ni som pathuma Mizoram chunga ro na sataka sur theidin huna adin thu asoi DMNR thu chhoina tarlan danin Indian Meteorological Department in thu chwa an siama voin September ni som pakhata tanga September ni som pathumin abik takin naktuk September ni som pani le atuk le September ni som pathuma te Mizoram chunga ro na sataka sur theitura tarlan ani hemi awang hian DMNR department chuan leimin le chiatna na satak thleng theilaka mi pui te film khur theu tur ngenin mitinin mani in le avela tuikal dante ennon turle leimin lo omle chiatna lian tham thlen thei omani chuan arang lama thunei tu te sha tirwa turin mitin ten ngena ro surna sawanga kong shang harsat na om theya sarkar department shang te po mani mo phur na hlen theu tura thei top chwa tura angen thu chwa hian atar langbok Tugin Khan Red Ribbon Club Scholarship Government Scholarship College le M6 Boat Sai Scholarship Government Scholarship College NSS Boat Sai HIV AIDS inzirtir na turin a huhawatlan marathon boat sai ani he marathon hon na program a hian OST in charge medical officer Dr. Lathanzami chuan HIV AIDS hriat chian le inven him na poimo zia soin thelai te chumidang te zirtir na konga mala turin a fuya thu a soizo hian intlan sia khi availiam ngalbok ani marathon hi college kotzole tanga marveng DTO pisa thleng kallam le holam antlana zirlai somli vel antel ani chuti zong chu Chanchinthar kan puan thei chu ani